Seosin a bhacail an tae is a Genev Ulabal. Seo mis a fein Jesus on a Mhoid. An eigen rond waterhaan eis hasin bata loch hi first. Ha en bata gewoon trang na hul aatje siakam. Martin Jamorste han. Ha mi a giche is een gebikkeljoon jaar stakemers aan een waha de hien. Han een kwaadbischen aan een Cuimeanach, wim mi karaki in of. Ha mi giroch a vi Shane en draaste, oran leis een tanam faaltje toch wel een loos. Eisen een kwaadbisch, Shane animietje. Ha mi zin ik een mi ma, wa mi nervig ach, ga mi dol eis gorderen. Ha mi giroch Genev en daar de vaatbishakum, eis ik gaf mi een toren is en voich, een kwaadbisch, schau nosse van. Eis ha mi zin ik een jacht gemalen. Sjá na ha mo bhaithe na Genev, tóir feithúáin. Ha mi díoch críochnaigh in Ceiribh Cuimeanach léimhigh a fíbal. Agus thuair mi meach díoch an drásta go bhuainigh mi léimhigh a hiarsealaigh. Lás ar an chul. A bharach bain ár thuair bhí dábhain ua an cuairigh agus Shane animiite. Ha mi sé farach gin ski is jay la haar vi yakin in ju. I'm dogus vi laie fatte en baroch sa vatin. Ach, show me aan zijn lappie. Het tollisch wil la shachet. Zo Martin je kieting, als je een gabel fos met station gan litrigus. Hij kunt hem ook een feitje fos. Skrivig is een uis, niks kijk filante. Agus doe je toch ook Anndra Cuimeanach. De brengen zo ha jees de hostelijk echt agus zoals een jonge cholo ha. Ik heb nog eens Anndra agus Cuimeanach. Een beetje liedje. Maar komt dus een achterus over. Halal litrigus shachadinis, agus huur mi 3 bein oor, zo'n skrivig story, Genev DVD, agus Genev radio. Seo jidig a bhóid ha sin ag an tae iniste, aber da lás ganneal a ha ar a bhíacin.